Já, August, þetta gekk ekki alveg upp hjá okkur í dag? Nei, heldur betur ekki maður. Hvað heldur að það verið aðlástað fyrir að, að hérna, þetta var komið í 30 stíðin hérna? Þeir bara vildu þetta meira við. Við mættum ekki rétt stemdir í þennan leik og við fengum bara heldur betur að finna fyrir því. Já, þetta var gott áhlaup, þannig að í fjóluleikluta. Það var nú farið að fara menn. Já, ég meina, úst, við gefumst ekki upp þóttir sem 30 stuðum undir inn í þriðalugluta. Við klárum hérna leik bara og úst, ég meina að munaði, úst, hefði náð nokkrum stoppum hérna og einhver skot hefði dottið onni. Það er þetta bara leikur lokinn, en það gekk ekki í dag. Það er okkur að kenna.